Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. It is good to see you again. Have you need of something? So, jetzt könne mer nämlich aa nochmol des sache. Ihr könntet mich mit Ausrüschtung versorge. Yes, yes. The Keeper sent word that you might ask me for such. I took the liberty of assembling some goods that our hunters use. I notice you've already found the chest I placed it in. Feel free to sort through and take whatever you found there, if you've not done so already. Okay, könnt ihr noch annere Ausrüschtung erübrige? I have nothing left that the clan could spare, but we do have goods that we were going to bring to the Shemlen villages to barter with. Komm. I am no merchant, but Bla bla, mir gehn nochmol uff die Handelsware. Nochmol gucke, was der sunscht noch hat, was mer eventuell noch für Scheiß verkaafe könne an ihn. Okay, wart emol, do hämmer bestimmt noch so was hier. Schockbombe, braucht kee Mensch. Säurefläschchen. Hier, so Zeug uff jeden Fall. Ach Gott. Jede Menge Schwachsinn hier. Für 2,50 kann ich's verkaafe. Geil. Ach, was en Scheiß. Okay. Rezeptur für en starke Wundumschlag. Ja, das is natürlich für schwache Geisterbalsam is Quatsch. Aber mir nemme mol für de starke. Nee, komm, mache mer noch net. Das is Geld verschwendt, was ich eigentlich net hab. So, do is noch jemand. Ein Atras oder Athras. Farbige Tinte gibt's hier noch. Vallaslin Bluttinte. Dalish-Stiefel. Okay, die hätt ich hier gratis kriegt. Alter, na gut. Andaran atish'an, stranger. I am Athras. I hope the others have not been too harsh in their treatment of you. Doch, sin se, es geht mer uff de Sack. Ich hab e Uffgab zu erfülle, aber sie waren e bissel argwöhnisch. Ich nemm's net übel. Ja, komm. Sie waren e bissel argwöhnisch. It is not our intention to insult a Grey Warden. We are simply wrapped up in the plight of our hunters. It is easy to forget simple niceties at such a time. I understand you will search for the wolves in the Brecilian Forest. I would join you, but Zathrian has forbidden me. Okay, scheint doch drüber net sehr glücklich zu sei. None of us are happy about this situation, and I least of all. But I shouldn't trouble you with this. You have your own concerns, I am certain. Okay, ich würd gern mehr erfahre. Well, perhaps you could help me with it. I would certainly appreciate anything you could do. My wife Denila and I both fought the werewolves in the ambush. She was injured so gravely, the curse spread rapidly in her. Zathrian fought hard to ease her pain, but there was little he could do. And though he says that Denila is dead, he will not let me see her body. I am beginning to believe she became a werewolf, and that it is being kept from me so I do not go chasing after her. I would not allow any to keep me from my goal. Going out there could cause another attack, and I wish no harm upon my clan. This I understand. To hold the group over the individual is worthy. An unexpected trait in your kind. If I could just know if Denila is alive or what happened to her, then I could be at peace. Mal wieder herzallerliebst, unser guter Sten. Okay, ich wer im Wald noch eure suche. I have an amulet made by our craftsmen. It's not much, but I would be happy to give it to you in return for any news. Okay. Opfer des Fluchs. Ja gut, do müsse mer dann gucke. Wart emol, do war doch noch irgendwas, wenn ich mich doch richtig erinner, ne? Wenn mer do in die Gegend geht, müsst das, glaub ich, gewese sei, ne? Ja, okay, das wird Zevran wahrscheinlich eh net öffne könne, weil's die totale Gurke is. Das hat mer, glaub ich, schon, ne? Natürlich kann er's net uffmache. Denn Zevran is e Pfeifer, weil er noch nix... Na, die hätt ich ach hier gratis kriegt. Scheiße. Ja, weil der die absolute Pfeife is. Und sowas noch net geskillt hat. Toll. Das heißt, ja, okay, genau, das war das Ding. Do brauch ich Überleben, glaub ich, druff. Bin ich mir aber net so sicher. Okay, Mutter der Halla. Halla sind diese Wese hier. Wart emol. Mir mache mol de Yankee 3 an dere Stell. Dann red ich mol mit dere. Who comes? Oh, I beg your pardon, stranger. I was so busy attending to the Halla, I did not hear your approach. Was sin Halla? They are the noble beasts that pull our aravel, what humans call landships. They are our companions and our guides. Sie sin net euer Reittiere? We ride the halla, but never with reins or a saddle. It is the halla who decide where to lead us, and our privilege that they take our aravel with them. In return, it's the herder's job to speak to the halla and care for their needs. It's a bond of friendship and not servitude. Okay. Warum habt ihr die hier von der annere getrennt? I fear she may have been bitten during the werewolf attack. I have tried speaking with her, but she is too agitated for me to understand. The curse would not affect her as it would us, but it would still be lethal. And it may prove contagious to the other halla as well. I can find no wound on her, but if she's truly ill, then I will have to put her out of her misery, for her sake as well as that of the others. Okay, kann ich irgendwas mache, um zu helfe? I don't know. Do you have any skills that might help her? If you do, I would be grateful. Überleben, ja, versuchen die Halla zu beruhigen, beruhigen vor allem. Zu, oh, Kater niest, Gesundheit, Hugo. Der liegt hier nur uffm Bett und schloft. Und offensichtlich, oh, hat er sich verschluckt. Ich hoff, der fängt sich grad wieder. Ansonsten muss ich en kleine Cut eilege. Aber nee, der scheint sich wieder gefange zu habe. Gut, versuchen die Halla zu beruhigen, zu untersuche, vorgebe die Halla zu untersuche, schnelles End bereite. Ich wünsch, es wär so. Wisst was, mir versuchen se erscht mal zu beruhige, auch wenn mer keinerlei Skill in Überlebe hän. Und? No. No, I'm sorry. She isn't calming any more around you than she is for me. Versuche mer se zu untersuche. Wird wahrscheinlich auch nix bringe, ne? And? What do you think? Ich weeß net, was er is. Oder Lüge, ihr habt recht, das Tier leidet. Lüge mer mol. Ah, it is as I thought then. Then there is no point in delaying the inevitable. Let us make an end to it. Lonely halla, lost in the rain. See the lights, how they shine in the sky. Let them guide your way home. Dareth shiral, my dearest friend, farewell. It is customary for the herder to take the antlers of a fallen halla. I give them to you, friend. Bring them to Master Varathorn and he will make you a gift from them. Was für Gschenk? A keepsake to remember our fallen by. Masiranas for the kindness you have shown today. Also das is ziemlich hässlich, weil do jetzt deswege e Tier extra gestorbe is, obwohl's keinerlei richtige Indizie gewwe hat, dass das Tier wirklich krank is. Genau deswege hab ich vorher gespeichert, weil ich mit sowas eigentlich nix zu tun habe will. Ich möcht's euch trotzdem zeige, was es dann noch als Belohnung gewwe könnte. Da könne mer immer noch entscheide, wolle mer das oder lade mer wieder, ne? It is good to see you again. Have you need of something? Hier die Hörner. Ah, so the halla is dead at last, is she? I told Elora it was better to end it sooner than later. But the halla are her province, poor girl. Our tradition dictates that we honor our fallen friends by reshaping their horns into keepsakes. Come, apprentice. Let us begin. And we are done. The apprentice did an excellent job, I think. Treasure it. For it is the last gift the halla can bequeath. Okay, jetzt hämmer irgendwas kriegt. Allerdings weeß ich net was. Deswege gucke mer's nochmal ab. Ja gut, die Dinger. Hallahorn, ja. Plus 10 mentale Widerstandskraft. Yay. Das war natürlich den Mord an dem Tier vollkommen wert. Also, ja, Spiel lade. Wir gucken nochmal ganz fix bei unsere Begleiter, wie's bei denne aussieht. Weil wenn, dann will ich das richtig mache. Da muss ich hier bei de Skills, ja, Fähigkeite. Überleben hat, nee, Nee, hat keiner von uns. Alles klar. Dann muss die Quest erscht emol bleiwe. Die nehm ich zu späterer Stunde wieder a, wenn irgendjemand aus unserm Haufe Überleben geskillt hat. So. Dann könnt ma das nämlich so probiere. No. Weil ich mag das net, wenn Tiere einfach nur geopfert werre un, ach, das is scheiße. Vor allem aa noch mit dem Kehleschnitt. Das is das Allerwiderlichste, was es gibt. Ach. Deswege die Quest losse ma jetzt erscht mol, weil Tier einfach über die Klinge springe losse mach ich net. Ich wollt's euch nur zeige, was do möglich is, aber jo. Dann ziehn ma mol unser Grupp zusamme. Die Hälft von der Episode hämmer jetzt sowieso eigentlich schon gemacht. Im Lager verbrocht un deswege im Lager von de Dalish verbrocht un jetzt sin ma im westliche Brecilian-Wald. Falsch gedacht, Morrigan. So. Elfewurzel. Wir grasen hier erscht mol alles ab. Un dann sehn ma gleich, was hier an Wese rumrennen. Offensichtlich. Wo kommt dann was? Ah ja, hier. Wolf. Okay. Oh, un do is en Werwolf mit dabei. Wow. Okay. Gut, dann hat's zerroppt. Ih, do sin aa nochmol zwee von denne. Na dann halt volle Kanne hier rein. Un normale Wolf. Gut. As you say. Das gibt noch en Lebensstein. Der hat noch en Malachit bei sich. Aber die sehn eigentlich ganz cool aus, die Werwölfe. Aber die sin halt wirklich einfach nur Hau-drauf-Tiere. Zumindest die, die ma hier noch sieht. Schade eigentlich, weil ach en Wolf is an sich e intelligentes Tier. Deswege find ich's immer schade, dass Werwölfe immer nur auf en Wildtrieb un auf tollwütige Wölfe reduziert werre. So, wat? Das mache ma so. Un die mache ma noch so. Okay, hat sie erwischt. Aber den offenbar. Okay. Gut, Verderbniswolf war das. Der hat noch e Wolfsfell bei sich. Also ich find, ach wenn ma die Tiere schon tötet, es is schlimm genug, Wölfe umzubringe, weil das an sich wirklich Tiere, Raubtiere sin, die fürs Gleichgewicht vom Wald ach notwendig sin. Deswege umso schlimmer, wenn ma die Wölfe schon töte muss, dann sollte ma ach wenigstens das Fell von dene Tiere verwende. Generell bin ich eher en Fan devu, wenn ma e Tier schon tötet, dann soll ma ach wirklich alles devu verwende. Ich bin ken Fan devu, ach Tiere nur für Pelzzwecke umzubringe. Wenn, egal was es is, egal ob das Kuh, Schwein oder ob es jetzt andere Tiere sin mit Pelz, wie Wölfe beispielsweise, dann sollte ma die wenigstens vollkommen ausschlachte, sodass es wenigstens en Sinn hat. Alles andere wär absolut unnötig. So, do liegt jetzt anscheinend ach noch was rum. Moment, en Leichnam is do, en Andrastes Segen, das is e Pflanze, glaub ich, ne? So, oh, do sin anscheinend noch e paar Wölfe dabei. Werwölfe un Windläufer. Die weiße Werwölfe, hän se gesagt, wären die Augen von Schattenreißer. The Watchwolves have spoken truly, my brothers and sisters. Another of the Dalish come to put us in our place, come to make us pay for our attack. Aber offensichtlich können die ach spreche. Ich bin kein Dalish. Seht ihr das net? It makes no difference to us. One elf is as good as another, especially when they are dead. You speak to Swiftrunner. I lead my cursed brothers and sisters. Turn back now. Go back to the Dalish and tell them that you have failed. Tell them we will gladly watch them suffer the same curse we have suffered for too long. We will watch them pay. Okay, einschüchtern. Überreden. Ich möchte lieber mit euch sprechen. Ich will euch nichts tun. Was it not Zathrian who sent you? He wishes only our destruction, never to talk. Ihr sprecht mit Zathrian, als würdet ihr ihn kennen. We have never met, he and I. He would not survive the experience. I swear it. Warum hasst ihr ihn so sehr? You know nothing, do you? Nothing of us, and even less of those you serve. You are a fool, and we are done talking. Run from the forest while you can. Run to the Dalish and tell them they are doomed. Okay, ich will net kämpfe, aber Rückzug is ach kä Möglichkeit. Probiere mer's mal so. I do not wish to fight you, but our enemy has sent you to us, and now you force our hand. Come, brothers and sisters! Swift Runner calls you to battle! Drive this invader from our midst! Okay, naja, selber schuld, Dummkopf. Das sind anscheinend etwas stärkere Werwölfe. Enough! The forest has eyes of its own, and it shall deal with you. You have been warned. Ich würd eher sage, er wurde gewarnt, weil wir haben ihn anscheinend ziemlich schnell niedergeschnetzelt. Wahrscheinlich Sten mal wieder. Selber schuld, Blödmann. Also, gegen jemanden zu kämpfen, gegen den man so schnell verliert, sollte eigentlich ihm e Lektion sei. Na gut, gibt's hier noch Andrastes Segen? Warum auch net? Jetzt sehn mer hier ganz schnaff die Pflanze. Da gibt's auch en Leichnam. Mit dem niedebesetzte Lederhelm plus 2 körperliche Widerstandskraft bietet der. Is der vielleicht was für Zevran? Jo, der is tatsächlich besser. Okay. So. Da hat sich der Schampel wenigstens auch noch gelohnt. Dann hier in dem Rundweg gibt's nix mehr für uns. Jo, da sin mer emol die große Runde geloffe. Könne mer genauso gut wieder hier rum. Könne dort lang, wo mer waren. Und könne dann in die Richtung gehe, wo Windläufer herkam. Was is dann hier noch? Oh. Okay, die sin anscheinend unter der Leitung von so'm etwas hellere, etwas stärkere Werwolf wieder. Dann guck mal her. So, tollwütiger Werwolf is auch noch mit dabei. So, einer hat zerborschte. Den wirken mer jetzt. Okay, oh, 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 oh. Moment. Und so. Gut. Very well. So, Werwolffell gibt's auch noch. Das Fell eines Werwolfs, sauber gehäutet. Nemme mer doch auch gern. Werwolffell und frorner Blitz. Werwolffell 8 Silber, 77 Kupfer. Der hat nur 9 Silber und 99 Kupfer. Und der hier Verletzungsausrüstung. Warum net? Do liegt auch noch en Leichnam rum. Very well. Ein Magistergurt. Verringert Feindseligkeit plus 10 Prozent auf erhaltene heilende Effekte. Okay, Feuerresistenz is das, was ich derzeit trag. Kann das Morrigan verwende? Ach. Okay, plus 3 Verteidigung, ja. Dann gehn mer den Gürtel Schnalle der Winde. Metallgewirr. Ah, das is von Zevran der spezielle Gegenstand. Okay, hat Sten was Gutes, plus 3 Verteidigung. Jo, okay. Alles klar. Dagan, die kenne mer doch. Die sollt mer doch finne, oder? What? Oh nee, Quatsch. Who comes? Das is was anderes. Ich stell hier die Froge. Wer seid ihr? We were sent to find Witherfang. Bring his heart. Attacked. I. Okay. Können zu de Dalish zurückbringen, ihn untersuche. Versuche ihn zu Bewusstsein zu bringen, Ausrüstung untersuche, ausschalte, solange er bewusstlos is. Erschtmal untersuche. Seine Wunden sind tief und einige bluten stark. Sie sind die Folgen eines Angriffs einer Kreatur mit mächtigen Klauen. Es sind keine Bissspuren zu sehen. Okay, die Ausrüstung. Die Rüstung des Jägers wurde vollständig in Stücke gerissen. Sein Bogen ist nirgends zu sehen. Aber er besitzt auch ein blutverkrustetes Schwert und die meisten seiner Pfeile. Außerdem besitzt der Jäger noch seine Stiefel und seine Gürteltasche mit mehreren kleinen persönlichen Gegenständen. Darunter auch eine kleine, aus Knochen gefertigte Figur. Die Ausrüstung plündern ma. Okay, du beraubst den Körper sämtlicher unbeschädigter Ausrüstungsgegenstände. Dann können ma nochmal zu Bewusstsein prügeln. Du schüttelst den elfischen Jäger einige Male, aber er kommt wieder zu Bewusstsein. Und er kommt wieder zu Bewusstsein. Ein wenig Wasser hilft ihm dabei, die Augen langsam zu öffnen. Where am I? Am I still in the woods? Jo. I see. What of the other hunters? Do they yet live? Ich weeß net, ich hab se net gesehe. I hope that they found safety. Though it seems unlikely. Wer seid ihr? My name is Dagon. I am Dalish. There should be a camp nearby. Okay, was is passiert? We were beset upon by a pack of werewolves. Savages. Not like the ones who attacked the camp. We tried our best, but too many. Ah! Pain! Oh je, oh je. Na gut, dann bringen ma en zu de Dalish zurück. An dearna t-sin, Grey Warden? Our scouts saw you approaching and tell me you carry the body of one of our hunters with you. Ah, Dagon. He is wounded, but I think he will live. Math searannas, your help is appreciated. Come, Lethaline, let us take Dagon to the Keeper, and quickly. If we are lucky, we may still save him. Sollen die entscheide, ob se en abmurksen oder net, weil er gebisse worre is oder net, is mer egal. Es waren anscheinend Gebisswunde zu sehe. Neue Quest, verwundet im Wald. Hab ich die absolviert jetzt, oder was? Jo, du bist im Wald einem verwundeten elfischen Jäger namens Dagon begegnet und hast ihn zu seinem Clan zurückgebracht. Die Elfen waren dir äußerst dankbar, dass du ihn gefunden hast. Wie gesagt, das liegt ach nur dodra, dass es um Elfe geht, ansonsten hätt ich en abgemurkst. Und e bissel plündern muss doch sei, ne? Dagons Daltanu, was is denn das überhaupt? Naturresistenz und plus 4 Agriff. Wär das vielleicht das Ding, mit dem Zevran agreife kann? Ja. 7, 8, ja, Naturresistenz plus 4 Agriff. Nee, Crit durch hinterhältige Agriffe halt ich bei ihm tatsächlich für wichtiger. Dagons Stiefel, die geben noch plus 2 Konsti. Ja, geil. Ja, auf jeden Fall. Das sind leichte Stiefel, genau, aus Leder. Das is dann was für Zevran. Okay, cool. Dann war da noch e Figur, wenn ich mich richtig erinner, ne? Yndrastes Segen, Malachit, Werwolffell und Wolfsfell. Okay, also die Figur is anscheinend net mit dabei. Na gut, dann gehn ma grad wieder do hie, wo ma den Kasper gefunne hen. Wo sin ma dann jetzt? Ah ja, hier. Okay. Gehn ma hier wieder rum. Ich und mei Orientierung. Alter Falter. So, dann wieder do zum Wasserfall bei Windläufer. Mit der erschte Begegnung mit ihm. Dort hie wieder. Alter Grabstein. Jo, do möcht ich hie. Un wenn ich jetzt sag, ihr liebe Leit, do gehn ma dann iwwermorje hie bei Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch, wo's dann weitergeht im Brecilian-Wald. Also machen's gut un bis iwwermorje dann wieder. Eiern Yankee.